Пысылмӕтты управлениимӕ Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархийы хъӕппӕрисӕй Хӕххон аграрон университеты арӕзт ӕрцыд ӕхсӕнадон архайджыты ӕмӕ фӕсивӕды ӕмбырд. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты алы динты минӕвӕрттӕ, уӕлдӕр скъолаты студенттӕ, стӕй кӕй фӕндыд, уыдон. Ӕмбырды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй бирӕтӕ тох кӕнынц адӕмы зондахастимӕ, амонынц сын мӕнгрӕстдзинад. Уыимӕ ныхасы сӕрибардзинад чидӕртӕ сӕхирдыгонау ӕмбарынц, ӕмӕ сӕ ныхас арӕх расайы загъдкъахӕн митӕ. Чидӕртӕ та уырнӕг адӕмы ӕнкъарӕнтыл хъазынц, уый та ӕнӕфӕзынгӕ нӕ фӕвӕййы этноконфессионалон уавӕрыл. Уыцы фӕзындтытӕй Цӕгат Ирыстон цас ӕмӕ куыд хъахъхъӕд цӕуы, ууыл ныхас кодтой ӕмбырды архайджытӕ. Мӕ зӕрдӕйы уыцы хъуыды ис, мӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ хъӕуы арӕхдӕр ӕмбырд кӕнын, пысылмон фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнын, чырыстон фӕсивӕд ӕрӕмбырд уа, ам ма ис бирӕ динты уацхӕсджытӕ. Мӕ кӕрӕдзийы уӕдӕ куыд хъуамӕ бамбарӕм? Хъуамӕ кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнӕм, кӕрӕдзимӕ хъусӕм, кӕмӕн йӕ зӕрдӕйы цы ис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ иудзинад, нӕ фыдӕлтӕ нын цы бахъахъхъӕдтой бирӕ ӕнустӕ, уый афтӕ хъуамӕ сфидар кӕнӕм нӕ зӕрдӕтӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ.